Nyob zoo ib tsoom phooj tsoom ywg tsoom kwv tsoom tij txhua leej txhua tus, hnub no kuv yuav coj nej los saib uas yawm yij Vam Tsav cov nyuj. Tus ntawm no yog ib tug nyuj loj thiab kub loj thiab kub ntev kawg nkaus li thiab na. Loj tshaj plaws li. Tus nyuj ntawm no nws muaj tsos txaij ib teev ib teev. Tus nyuj no yog ib tug nyuj loj tshaj plaws li, kub los loj, loj heev li na tus nyuj no. Hais txog qhov muaj li ntshe tej zaum ntshe 11 cheej tej ntawd. Yog ib tug nyuj loj thiab kub zoo nrau nyiam nrau tshaj plaws li. Yog ib tug nyuj loj nyuj kub zoo nyiam nrau tshaj plaws li. Mus tsis tas li ntawd, coj nej los saib tus nyuj ntawm no. Tus nyuj ntawm no yog tus nyuj kaim yaj uas ib txwm twb tso nrau, tso sib nraus rau cov kwv cov tij txhua tus saib lawm. Yog ib tug kub ntev thiab nyuj loj thiab cev zoo tshaj plaws li. Ntawm no na, yog nyuj kub zoo. Tus nyuj ntawm no yog tus nyuj kaim yaj kub ntev tshaj plaws li thiab nrau zoo tshaj plaws li. Tus nyuj no nyiam nrau tshaj plaws li. Cov nyuj no yeej yog nyuj ej xwb, rog thiab puv zoo nkauj tshaj plaws li. Ub, hais los tus nyuj ntev tshaj plaws li lawm. Cov nyuj no yog nyuj loj thiab nyuj kub zoo thiab nyiam nrau xwb. Cov nyuj no yog tib co nyuj ej los lawm xwb, nrau ces yeej ej ej los lawm na. Cov nyuj no nws tsis tawm los rau nej saib pem no na, saib deb deb no mus xwb, ub, mas yeej zoo nkauj tshaj plaws li. Nyuj no nyob rau hauv Nab Yeeb xwb, nyob Npoo Ve Thoo, kheem Nab Qhas Xais, npab Nab Yeeb xwb na. Tus nyuj no nyuj rog tshaj plaws li lawm, nyuj rog thiab zoo nkauj tshaj plaws li, kub los yeej ntev kawg nkaus li na. Yeej tsis tshua muaj cov nyuj kub ntev thiab zoo npaum li no lawm. Yeej muaj tsawg tsawg xwb, tus nyuj no yog ib tug nyuj kub ntev thiab zoo nkauj tshaj plaws li, nyiam nrau tshaj plaws li. Tau ib ntus no ntshe lawv tsis tau tso sib nraus lawm rau qhov tsis pom to lawm. Ib ntus ntawm ib lawv muab tso sib nraus mas to heev tshaj plaws li. Kuv yuav rov qab coj nej mus saib tus nyuj tod dua zaum thib ob. Tus nyuj tod yog ib tug nyuj loj thiab zoo tshaj plaws li vim pom tsis tag nws lub cev. Kuv rov qab coj nej mus saib dua na kuv cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus. Rov qab los txog kiag lawm, pom dheev kiag lawm. Tus nyuj no loj npaum li no, yus muab saib xwb ces loj heev tshaj plaws li. Yog nyuj loj tshaj plaws li na. Nyuj loj thiab kub zoo tshaj plaws li, kub ua kauj vab xwb. Kub ntev ib do kiag, ob do, tus nyuj kub ntev ob do na. Hais txog qhov loj xwb ces koj tuav ib teg tsis tag na. Ne, tsis tag, nyuj loj heev li lawm, nyuj loj thiab kub loj tshaj plaws li. Nyuj yeej ntug kawg nkaus li lawm. Tus nyuj no nyuam qhuav yuav los tsis tau ntev xwb, yog nyuj loj. Noj zaub tsis, rhaib plab tsis tsawv, noj zaub tsis tshua txaus heev lawm ntu no, tab sis nyuj yeej rog lawm. Thiab tus nyuj no yeej loj heev, loj tiag tiag na. Tam sim no kuv tso nej saib li no xwb, kuv yuav coj nej mus saib tus nyuj npam txheeb, tus nyuj txheeb no. Ntawm no txog kiag ntawm tus nyuj txheeb lawm. Tus nyuj txheeb nyob kiag rau hauv lub nkuaj ntawm no na. Tus nyuj ntawm no yog tus nyuj txheeb kiag ntag. Tus nyuj no yog ib tug nyuj nrau zoo thiab kub tsis tshua ntev pes tsawg, ib dos ntau xwb, tab sis yeej nrau nqa nqa los lawm. Tus nyuj ntawm no yog ib tug nyuj txawj kawg nkaus li. Tus nyuj no nws tsis sawv, tus nyuj no yog ib tug nyuj loj thiab nyiam nrau tshaj plaws li, nrau nrau pob ntseg ntuag tag li lawm. Nyuj no nyiam nrau tshaj plaws li, nyuj zoo nkauj tiag tiag, kub los zoo tiag tiag li. Yeej tsis tshua muaj cov nyuj uas yuav zoo nkauj npaum li no lawm, kub los yeej zoo tshaj plaws li, Tus nyuj ntawm no, tus nyuj no yog tus nyuj txheeb, xyov yuav pes tsawg, xyov yuav sab twg los, hais txog tus nqi los kuv kuj tsis tau paub thiab, xyov yuav pes tsawg phav los lawm. Tus nyuj no yog ib tug nyuj cev zoo tshaj plaws li, ntu no ntug tshaj plaws li lawm. Npaj siab saib uas lawv tseem yuav tso sib nraus, kuv mam li thaij rau kuv cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus saib, yeej tseem yuav tso thiab ntag. Cov nyuj cev zoo thiab kub zoo mas yeej tsis tshua muaj. Cov nyuj no yog nyuj loj tshaj plaws li lawm. Ho lawv cov zaub pub yog cov no na. Cov zaub pub lawv muab tsuav mos mos li no, muab tsuav mos mos xuas cav tsuav xwb, mam li coj los rau nyuj noj, tsis yog yus xuas tes tsuav. Ntawm no lawv nyob teb chaws koob nab lawm ces tsis txhawj tu nyuj li, txawm yuav tu ob peb tug haiv nyuj li ntawm no. Ntawm no yog tib tug tswv nyuj xwb, yog kuv yawm yij Vam Tsav cov nyuj. Tib tug tswv nyuj xwb tu nto plaub tsib tug haiv nyuj na, tu coob tshaj plaws li. Muaj tib tug tswv xwb tu nto peb tug nyuj lawm, tu nto peb tug nyuj li ntawm no lawm, yeej yog nyiam nyuj tshaj plaws li. Tus nyuj txheeb ntawm no kaw rau pem no, lawv xav maj uas muab vi tsam kab kom yoov txhob tom thiab, kuj kab zoo kawg nkaus li thiab na cov phooj ywg. Tsuas yog tseg me ntsis kaum quav nyuj xwb. Ho nram no yog ob tug nyuj uas puag ta kuv tau thaij nej saib na. Cov nyuj ntawm no yog thau los cov nyuj sib nraus xwb xwb li, qhov tsis nrau mas yeej tsis hais li. Tag nrho peb tug nyuj ntawm no yog thau los lawm ces yeej yuav sib nraus xwb xwb li na. Khav npaum li no, koom ib lub nkuaj xwb, kem lawm xwb, tab sis yog thau tawm plaws los ces yeej nrau xwb na. Yeej nyiam nyuj tshaj plaws li, txog txij thiaj li tu tau peb tug heev nyuj no. Yeej khwv kawg nkaus lawm, yeej tu ib co thiab tab sis tsis kaw ntawm tsev ntawm no, nws tau kaw rau tom Noom Paj lawm thiab kaw rau lwm qhov chaw lawm. Ho ntawm qhov chaw thaj phe ntawm no yog kaw peb tug, nej pom ntawm no, yeej tib co nyuj kub zoo thiab nyuj loj kawg nkaus li. Nyuj loj tshaj plaws li cov nyuj no, nyuj loj thiab kub zoo tshaj plaws li. Ntawm no yog cov zaub tag lawm xwb, zaub tas lawm na. Yeej tib co zaub mos mos xwb, zaub tas lawm. Tus nyuj ntawm no yog koj tuaj txog ntua lawm loj heev, yus saib xwb ces npaum nkaus ib tug phaj twm na. Tus nyuj no loj tshaj plaws li, tseem loj dua tus nyuj kaim yaj ntawm no. Tus nyuj kaim yaj no tseem ib nyuag soob zog na. Tus nyuj kaim yaj ntawm no loj ib yam tus txheeb pem kiag ntag. Tab sis yog muab thau los sib nraus tej zaum ntshe yuav swb tus nyuj kaim yaj no na. Tus nyuj kaim yaj no yog ib tug nrau zoo thiab nrau chob kwv zoo tshaj plaws li. Tus nyuj txheeb puag ta kuv thaij pem los yeej nrau chob kwv zoo tshaj plaws li thiab. Cov nyuj no tib co nyuj kub zoo xwb na, cov phooj ywg txhua leej txhua tus. Hnub no los yog lub sij hawm no kuv coj nej tuaj saib li no xwb, npaj siab saib rau lwm cov nyuj los yog lwm tus nyuj kuv mam li rov qab thaij dua, yog kuv muaj lub sij hawm kuv mam thaij rau kuv cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus saib. Sib ntsib dua kuv cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus. Peb mam li sib ntsib dua lwm zaj video na kuv cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus. Ua tsaug ntau.